بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ТӀадегӀанав Аллагьас инсан вижун вуго кутакалдаги камилаб хӀалалда, цониги чияс ракӀалде ккелареб хӀалалда, инсанасде гьале гьаб жо камун бугин, инсанасда тӀад гьале гьаб лагасанги бегьилаанин, ялъуни гьале гьаб лагасан инсанасда тӀад хӀажат гьечӀеб бугин, гьагъадинан ккелареб хӀалалда. Нилъеца пикру гьабураб мехалъ, инсанасе Аллагьас кьун бугебщинаб доб лагасаналъул, щибаб къаркъалалъул гӀуцӀи нилъеца пикру гьабунани, рагӀа-ракьанде щун доб лъазабизе нилъер инсанасул гӀакълу биххизабула долъ, кигӀан Аллагьас доб гӀажаибаб куцалда гӀуцӀун бугеб. ХӀатта нилъеца кӀалде лъурал лукъма, гьагъаб ургьибе щун, гьагъаба жанибе щвезегӀанги дуба жанибцин Аллагьас кин гӀуцӀун бугеб, кин Аллагьас кӀал инсанас гӀуцӀун бугеб, цаби гӀусал кин Аллагьас дол гӀуцӀун ругел. Жан кӀалди мацӀалъ ургьибе аралдаса гъуба жаниб доб кибехун миха хвалеб, кин жаниб бугеб нилъер доб Аллагьас рижарал гьугуца доба жаниб кин долъул милат гьабулеб, кин доб бикьа-биххизабулеб, кин нилъее пайдалияб жо жанибги тун, заралияб жо батӀа гьабулеб, гьагъадинан цӀакъ щвалде щун камил гьабун бижун буго инсанасул. Инсан жуго ТӀадегӀанав Аллагьас. Дов цояв мазгьабалъул имамасде аскӀове дагӀба ккун вачӀуна цо пуланав чи, жинца абун букӀанила жиндирго чӀужуялде гьадаб зодиб бугеб моцӀ, гьадалдаса берцинлъи дур батичӀунани жинца гьоде цӀар тӀамунила. Гьагъадинги цо щай абун букӀун батаниги гъварилъун абун буго хъизаналде. Гьанже вачӀунго гьав имамасде аскӀове жиндир цӀар кколищила абун. МоцӀ Аллагьас бижараб кӀудияб гӀаламат бугила ракьалда тӀад зобалазда. Цинги гьагъадинаб жо абун кӀан жидер цӀар кколищила, дов имамас абула, цӀар кколарин нужер. ЦӀар кколарил абун гӀоларелъулха хӀужа-далил тӀалаб гьабула. Цинги дов имамас абула, дов Къуръанал жанибги дов аят цӀалула: «لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم», ТӀадегӀанав Аллагьас инсан вижун вугила бищун камилаб, бищун берцинаб хӀалалда. Гьелцинги доб хӀужалъунги бачун абула, гьагъадинан Къуръаналда инсанасе сифат гьабун бугоха Аллагьас дов кин вижун вугевали. Щибаб инсанасул къаркъалал тӀад бугебщинаб лагасан, 360 лагасан бугила буго гӀалимзабаца хъвала. Гьадаб щибалъухъ Аллагьасе шукру гьабун, чияс ккола щибаб къоле садакъа кьезе. Нилъеда лъала цояб гуреб цояб лагасан чиясул къотӀанани, ялъуни бекана, унтана, щокълъана, кин дол цоги-цогиги лугбузе зарал гьабулеб, кин нилъеда цо камилаб хӀалда рукӀа-рахъине кӀолареб. Цинги нилъецаго гьабулеб яшав-магӀишат нилъеда гьабизе кӀоларо. Гьелцинги доб щибаб лагасаналъухъ инсанас садакъа кьезе ккола Аллагьасе шукру гьабун, гьаб Аллагьас кьеялъги, сах-саламат доб теялъги. Гьединцинги Абу Гьурайрат радияллагьу гӀангьуясдасан бицун бачӀа аварагасул гӀалайгьиссалату вассалам хӀадисалда жаниб буго: «كل سلامى من الناس عليه صدقة كل يوم تطلع فيه الشمس». Щибаб лагасан Аллагьас инсанасе кьураб, щибаб къол долъухъ садакъа кьезе кколин чияс. Гьанже нилъеца гьаб боцӀи-малалдалъун кьолеб садакъа гурониги, аварагас рехсоларго, гӀалайгьиссалату вассалам, доб нилъеца нилъеда тӀад бугеб щибаб лагаялъухъ кьезе садакъа, доб нилъеца гьабурал лъикӀал гӀамалацаги бачунила доб. Доб лъикӀал гӀамалал рехсоларго цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «تعدل بين اثنين صدقة», кӀиго чиясда гьоркьоб рекъел-маслигӀат гьаби, гьеб жоги садакъа буго. «وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها». Чияс жиндирго рухӀчӀаголъиялдалъун цоги чиясе досу доб къай-матахӀ баччизе кумек гьабунани, гьебги садакъа бугила. Жакъа къоялъ гьаниб хӀадисалда доб рухӀчӀаголъи хӀайван рехсон букӀаниги, жакъа къоялъ машина букӀуна доб. Нилъеца цо пуланав чиясул машиналде хӀажат ккарав досу доб хъулухъ тӀоба, гьеле гьеб жоги садакъа бугин. Жакъа машина бугев чиясе чанги жо букӀуна, Гьаниса вачун гьасул хъулухъ тӀобала, я гьав живго щвезавула, я гьасие къварагӀараб цо таргьа букӀа, гьасул къай-матахӀ букӀа босула, щвезабула, расги гуреб жо букӀуна доб машина кодобе кьурав чиясе. Нилъер берда цебеги расги гуреб жо букӀуна доб, я кӀудияб захӀмалъи гуре, я бухӀулеб жо букӀунаро, доб машина гьечӀев чиясе доб букӀуна кӀудияб жо. КӀудияб кумек букӀуна доб. Досда лъала доб гьечӀев чиясда, доб гьечӀун хутӀараб мехалъ, досда лъала долъул кинаб жинде цинги доб кумек бугебали. Гьединго, أو ترفع له عليها متاعه صدقة, гьединго доле доб машина нилъеца бачараб мисал, доде тӀад доб къай-матахӀ лъезе доб борхиги, доле добги садакъа бугила чиясе. Цо чиясе ккуна, таргьил гӀинш ккуна, борхана, кумек гьабуна, яги цо жо борхизе кумек гьабуна, гьеб жоги садакъа бугила. Амма аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьелъги жанибе бачунила доле доб щибаб къойл нилъеда щибаб лагал тӀад лъун бугеб садакъа. Доб жо нилъеца тӀобачӀунани, нилъ раккула Аллагьас кьураб щибаб доб лагалъе шукру гьабичӀелъул. Шукру гьабичӀони, нигӀмат унаха нахъе. Гьединго аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам: «وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة», гьаб какде инаго щибаб дуца лъураб галиги гьебги рикӀкӀунила доб садакъалде жанибе. «وتميط الأذى عن الطريق صدقة», гьединго нухасан дуца зарал бугеб жо, гӀадамазе зарал бугеб жо нухаса босани, гьебги садакъа бугила дуе. Цинги гьаб хӀадисалъе шархӀ гьабулел гӀалимзабаца абула, доб нухаса доб зарал бугеб жо босаниги, гьагъаб зарал гӀадамазе кколеб жо гьабичӀогун теялъгицин букӀунила чиясе доб садакъа. Гьанже доб жибго садакъа гьабиялдалъунги чиясе букӀунеб хвасарлъи цере арал умматазул гӀемер мисал рачӀуна нилъее рачун, нилъеца долдаса дарс босе букӀине. ГӀемер гӀажаибаб жо ккунги рукӀуна, нилъеца гӀемер рицинеги рицуна дол Къуръаналда рачӀаралги, хӀадисалда рачӀаралги цересел умматазул. Дов СалихӀ аварагасул, гӀалайгьиссалам, заманалда цо чи вукӀуна гӀадамазе цӀакъ балагьалъе ккарав. Кутакалда гӀадамаз жинца зарал гьабулев цо чи вукӀуна. Дов рачӀуна СалихӀ аварагасде: «Я Набияллагь, мун Аллагьасул авараг вугин, дугӀа гьабейила гьев чи гьалаклъиялъе, гьев чи цо тӀаса восайгийила Аллагьасде гьарейила, гьагъадагӀан хӀал щвезан букӀун дос гӀемер гьабулеб заралалъ». СалихӀ аварагасинги дов ритӀула, гьесие абулеб жо нилъеца гьабилинги ан. Гьанже дов чи вукӀуна щибаб къойил цӀул бакӀаризе хьвадулев чи, цӀул бакӀарун, магь цӀун вачӀун, бичун, гьагъалдаса бетӀербахъи гьабулев чи. Гьанже доб къоялъги, цо къоялъги цӀуладе унеб мехалъ цадахъ квен къварагӀунелъул кӀиго панкъ букӀуна цадахъ босараб. Цояб кванала, цояб хӀажат ккун ватарав цо чиясе садакъа дуе кьола довги. Гьанже доб къоялъул бакъанил гӀужалъ тӀадвуссун дов чи вачӀинаго, СалихӀ авараг виххун хутӀула, щибниги лъинчӀон, дов тӀаса восагила дугӀа гьабунгелъул, дов виххун хутӀула, щибниги лъинчӀон дов вачӀинав вихьараб мехалъ. Гьеб мехалъ гӀажаиблъи гьабун, СалихӀ аварагас ахӀула дов чи аскӀове, досде абула: «Жакъа къоялда жаниб дуца, гьеб дуцаго гьабулелдаса батӀаб тӀокӀаб щибилан букӀараб дуца?» Гьанже гьас бицуна, жинцаго гьабураб жо бицунаха, кӀиго панкъ букӀан цадахъ, цояб квана, цояб садакъа дуе кьуна, хӀажат ккарав чиги ватун. Гьеб мехалъ абула цинги СалихӀ аварагас: «Гьеле гьеб магь, цӀулал дуца бачунги бичейила цояб». Доб бичараб мехалъ, досда батула доб цӀулалъ жемзеги жемун, кӀудияб борохь батула доб гъорлъ жемзе жемун. СалихӀ аварагас досде абула: «Гьеле гьеб жо букӀана, гьеб тушман буго Аллагьас дуе гӀакъубаялъе битӀун букӀараб, мун чӀвазе битӀун букӀараб, жакъа дуца гьабураб садакъалъ хвасаравуна мун». Гьале гьагъадинан чанги батӀал къисаби рукӀуна. Доб нилъеда, нилъецаго гьабураб лъикӀаб гӀамалалъ, нилъецаго гьабураб садакъалъ, нилъедаго лъайчӀогун чанго балагь босула нилъеда тӀаса. Чанги балагь букӀуна нилъеца гьабураб лъикӀаб гӀамал яги гьабураб доб садакъа, гьадинан бачӀун тӀад чиясда чӀараб балагь букӀуна, гьале гьагъадинан нилъ цӀунулеб долъ. Доб биччалареб Аллагьас, доб садакъал тӀасан бахине кӀоларила балагьалдайилан абулелъул. Цинги гьединго лъикӀаб рагӀиги чиясе нилъеца абураб, гьебги садакъа бугила. Дов асхӀабзабаца цӀехола аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб мацӀал садакъа щиб жойила кколеб? Аварагас доб абураб мехалъ, бищун лъикӀаб садакъа бугин садакъатул лисан, мацӀал садакъа. Гьеб щиб жойила кколеб? Гьеб мехалъ аварагас абула: «Дур мацӀалдалъун, дур кӀалъаялдалъун цо балагьалъукье ккола вукӀарав, цо туснахъалде ккола вукӀарав чи хвасарлъи, гьединго мун кӀалъаялдалъун гӀодобе тӀезехъин букӀараб би гӀодобе тӀечӀогун хутӀи, гьединго дур диналъул вацасе лъикӀаб хабаралдалъун мун кӀалъай, досе лъикӀаб хабар досе щвезаби. Ахиралдаги аварагас абуна, дов чиясда цо пуланав дур диналъул вацас мун кӀалъаялдалъун гьаб дуниялалъул захӀмалъи цоса тӀаса борхараб. Цо чи вукӀуна захӀмалъиялде ккун, къварилъиялде ккун. Дуда кӀола досие кумек гьабизе, мун кӀалъаялдалъун доса тӀаса доб проблема уна досу, яги дуца цо хъвараб жоялдалъун уна досу доб, досие кумек гьабиялдалъун. Гьеле гьеб жо бугин абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже дов кӀиго чиясда гьоркьоб маслахӀат гьаби, гьаб жо кутакалда захӀмат гьаб жо буго, хириял диналъул вацал, щайилан мекъса кканаха, дов кӀиго чи рекъоло, гьав рекъел гьабизе гьоркьове лъурав чи кӀияздаго рехуна. Чанго гӀажаибаб жолъа кколеб доба. Цинги дов цо кӀиго чи, рос-лъади рукӀа дов, диналъул вацал рукӀа, кӀиго тухумал рукӀа, дов цоцалъ рекъезари захӀмат гьаб жо буго, доле долъ буго гьалъул гьадинаб кӀудияб хиралъиги бачӀун хӀадисалда жаниб. Дов аяталда жанибги ТӀадегӀанав Аллагьас абулаго: «بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم». Нужеца гьел диналъул вацал, муъминзаби вацал руго, нужеца цоцазда гьоркьоб сулхӀ гьабе, рекъел-маслихӀат гьабе цоцазда гьоркьоб. ХӀасан радияллагьу гӀангьуясдасан бицун бачӀана аварагас абунин, гӀалайгьиссалату вассалам: «أفضل الناس عند الله يوم القيامة المصلحون بين الناس». Ахир къиямасеб къоялъ Аллагьасда аскӀор бищун лъикӀал гӀадамал руго гӀадамазда гьоркьоб рекъел гьабурал гӀадамал. Цинги гьаб буго бищунго хирияблъун рикӀкӀун. Хадубги гьав мусаннифас хъвалебго, рахӀимагьуллагь, хӀадисацаги аятацаги чӀезабунила гӀадамазда гьоркьоб сулхӀ, гӀадамазда гьоркьоб маслахӀат гьаби, гьеб бугин бищун Аллагьасде чи гӀагар гьавулеб жо. Нилъеда лъала ТӀадегӀанав Аллагьас, нилъго гӀадинан нилъ ракьалда ругел гӀадамал ругоха махлукъат. Зобалалъул агьлуги буго, малаикзаби. Аллагьас дол малаикзаби рижун руго жидехъан я мунагь кколарел, хатӀа кколарел, нуралдасан гьагъадина гьаниб бугеб инсанасе бугебщинаб шагьват гьечӀеллъун рижун руго. Цинги дов аварагас, ТӀадегӀанав Аллагьас ракьалда дол гӀадамал цӀидахъанги рижине Аллагьасе бокьараб мехалъги нилъеда лъала дол малаикзабаца гӀарз бахъана Аллагьасде: «БетӀергьан Аллагьила, доб цебе гьезда цере ккун букӀараб дол махлукъаталъ ракьалда гьабураб пасалъиги бихьун, дуца гьанжеги ищила ракьалда гӀадамал рижунаргил». Гьагъадинан зобалазул агьлу буго бацӀцӀад бугеб агьлу, малаикзаби. Жабраил малаикас, гӀалайгьиссалам, досие бокьанила гьединаб махӀсин ракьалда букӀаниги, гьаб ракьалда вукӀине кӀиго жоялъе гӀоло. Цо буго хӀажат ккарав чиясе лъим кьезеялъе гӀоло. Щай доб, доса бихьулеб букӀун, доб хӀажат ккарав чиясе лъим кьей, доб жоялъухъ Аллагьасда аскӀоб кинаб кӀудияб ажру бугеб. Гьеле гьелъ цо гьеб сабаб, кӀиаблеб гӀадамазда гьоркьоб маслахӀат гьабизеялъе гӀоло. Гьебги гьединанго Аллагьасда аскӀоб щиб долъул даражабги бихьун, долъул Аллагьасда аскӀоб бугеб кири бихьун. Жабраил малаикасе гьелъ бокьанила ракьалда вукӀине. Гьединго нилъеца абуна дов нухаса гӀадамазе зарал бугеб жо боси, гьебги садакъа кколин. Нухада зарал гӀадамазе кколеб жо гьабичӀогун тейги, добги садакъа буго. Цинги доб нухаса зарал бугеб жо босиялде жанибе кколаха, нухал къачӀайги, нухал берцин гьариги, гӀадамазе хьвадизе санагӀалъи гьабиги, цинги зарал гьаби ккола инсанасе сундалъун бугониги зарал кколеб жо гьабунани. Цинги дуе бихьизабичӀеб, росдае бихьизабураб хӀарималъул ракьалде къватӀиве вачӀун цо ланиб къед бала. Дуца гьанив вачӀинеги вачӀун, цо гьединги къваридаб бакӀалъ гьаниб машиналъ дуца лъола, гьебги зарал буго дуца гьабулеб гӀадамазе. Цинги нилъее бачӀуна гъветӀ, жинда тӀад пихъги балеб, гӀадамаца жиндаса пайдаги босулеб, гьеб гъветӀцин инсанасе нух рагӀалда чӀвазе ихтияр кьоларо шаригӀаталъ, гӀадамаца жиндаса гьагъадагӀан пайда босулеб букӀаниги. Щай? Доб буго досие кколареб бакӀал. Жакъа нилъеца гьабулеб жо, нилъер чанго нухалъ бицуна, бицунги нилъ кантӀуларо. Жакъа нилъ бусурбаби рукӀингун цадахъ нилъеца мугъчӀвай гьабула хӀукуматалъул гӀадлу-низамалде, тӀамач буго дир, гьеб дир бакӀал буго, дие ихтияр кьун буго. Гьеб киниса чияс, нилъеда лъан букӀа, диналъул вацал, гьаб цебеги нилъеца бицун букӀана, гьаб жинде кколареб бакӀалъе гьаб миллиметраха, миллиметралъ къватӀив вачӀарав чи хӀарималъул ракьалде. КигӀан чияс жинцаго жиндего гӀузру бачаниги гьаб дуниялалъул рокъоб, гьеб жо кинисабниги гьев чиясе хӀалаллъуларо. Ахир къиямасеб къоялъ гьесие балагьалъе сверизеги буго гьеб. СверичӀун хутӀуларо. Гьеб жоялъе нуж кантӀе, диналъул вацал. Нилъеца гьаб кигӀан абуниги, щивав чиясде аскӀоре ун абуниги тушманлъун лъуна нилъ. Цинги абуни хисизеги дос доб хисуларо, нусго батӀаб гӀилла бачуна. ГӀилла гӀадамазе гурелъул доб бачине кколеб. ГӀилла мун балагье, Аллагьасда цебе дуе доб хӀалтӀизабигищ? Мун рузманалдеги хьваде, какдеги хьваде, как-кӀалги гьабе. ГӀадамазе зарал гьабизе дуе ихтияр кьун гьечӀелъул. Гьал гӀибадат-тӀагӀат буго дудаги Аллагьасдаги гьоркьоб бугеб жо. Гьаб буго дудаги Аллагьасда гьоркьоб бугеб жо. Гьаб гӀадамазда хурхараб жо, гӀадамазул хӀакъалда хурхараб жоялда дуда кӀоларо щибниги жо гьабизе. Гьаб жоялда нилъ кантӀе, диналъул вацал. Гьаб заман бахъанагӀан, заман бахъанагӀан нилъер дазул къватӀибе бачӀина-бачӀина буго. Заман бахъанагӀан чияс къватӀибехун къедал цӀаларуго, жиндего бокьа-бокьараб жо доб, жиндирго буголъиялда сверун гьаруларго, ахираб заман цо заман букӀуна, цо бицараб мехалъ чӀола гӀадамал. Нахъеги башвала цинги. Нусго жо гьадинаб вагӀзаги гьабун, цо нухалъ лъараб мехалъги 10 чи вачӀуна аскӀов, жиндица доб жо гьабиялъе букӀанила гьадинаб гӀилла, гӀилла къварагӀунаро, дие гурелъул доб гӀилла нужеца бачине кколеб. Нуж балагье, Аллагьасда цебе доб жо нужеца зулму бугода мехалъ кколебги халкъалъе. Бугищилавни буго. Нужеца гьеб жоялъе цӀунитӀ, нужеего цӀодорлъи гьабе, ахираталде щвараб къоялъ. Лъугьанаха жакъа къоялъ, хвана чи, метер, кида хваниги хвезе ругелъул, гьеб мехалъ балагьалъе сверулаха. Доб буго тӀаса инечӀеб балагь. Нахъергецаги доб къахӀан ккола, инсу букӀараб бакӀ бугила, инсу букӀараб бакӀ бугила, дозги ккола. Гьеб жо цӀакъ захӀматаб суал буго, диналъул вацал. Гьеб бакӀалъ нилъеца цӀодорлъи гьабе нилъеего. Абу Гьурайра, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда жаниб буго, цо сахӀабияс аварагасде абу, гӀалайгьиссалату вассалам, бищун жинде лъикӀаб, жинде пайда бугеб жо малъела. Аварагас абула, нухаса зарал бугеб жо нахъе босе, бусурбабазе зарал бугеб жо нахъе босе. Гьеб буго нуха беккараб гьадин-додинаб жо боси, дуцаго доба баялъул гьаниб суалцин гьечӀо. Дуцаго гӀадамаз зарал бугеб жо доба гӀуцӀиялъул гьаниб суалцин гьечӀо. Гьеле гьеб жо нилъеца цӀакъ нилъеего цӀодорлъи гьабизе кколеб жо буго, диналъул вацал. Гьединго гьаб щибаб къойил нилъеца кьезе кколебщинаб дов лага саналъухъ кьезе кколеб садакъа, гьеб гьединанго жанибе бачуна. Нилъеца доб цебе бицунги букӀанха зухӀаялъул балеб какалъ, долъги жанибе бачуна. Нилъеца бачараб тасбихӀалъ жанибе бачуна, зикруялъ бачуна жанибе. Нилъеца гьабулебщинаб лъикӀаб гӀамалалъ доб бачуна жанибе. Жибго додаго дандбитӀун гӀадамазе зарал гьабизе, гьеле гьеб жо буго нилъехъан бегьулареб жо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Аллагьас нилъ гьареги бицун жо бичӀчӀунел гӀадамаздасан. ГӀадамал рукӀуна, чанго батӀаб тайпа букӀуна гӀадамазул. Цо чиясда бицун бичӀчӀуна, цо-цо чиясда бихьун бичӀчӀуна. Цо-цо чи вукӀуна, ла бицаниги бихьаниги бичӀчӀунаро досда. Аллагьас нилъ доб бицун бичӀчӀунелдасан гьареги. Бихьун бичӀчӀунебги цӀакъ хӀинкъи бугел руго. Доб бичӀчӀунеб къоялъ тӀаде щвараб мехалъ кватӀун батизе рес букӀуна. Аллагьас нилъ гьареги бицун бичӀчӀунелдасан. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.